Governadór Banku Sentrál hateten tarifa Amérika fó impaktu ba Timor-Leste nia esportasaun no investimentu fundu mina-rai. Iha inísiu fulan Abríl tinan ne'e, Prezidente Donald Trump aplika tarifa ba nasaun hotu iha mundu. Timor-Leste mós halo esportasaun produtu kafé ba Amérika, no investe mós fundu mina-rai iha Amérika. Nune'e, Governadór Banku Sentrál Timor-Leste, Helder Lopes, hafoin partisipa programa Grande Entrevista GMN hateten, mudansa tarifa ne'ebé Amérika halo implika mós esportasaun no investimentu fundu mina-rai nian. Tarifa ne'e ba ita, liuliu ninia impaktu mai ita ninia komérsiu, atividades komérsiu ka trade ne'ebé ke ita halo ho Estadus Unidus ne'e, ninia efeitu ne'e menór tebetebes ka ki'ik tebetebes tanba, por ezemplu, tinan kotuk ita ninia esportasaun ba Amérika ne'e 5 e tal milhões de'it. Entaun, ho 10% ne'ebé ke aplika mai ita, signifika katak se karik ida-ne'e mak mantein, ita mak esporta tan ba Estadus Unidus, liuliu ita-nia kafé, entaun ne'e aumenta tan 10% tarifa ne'e antes de ita-nia produtu ne'e tama ba sira-nia merkadu ka sira-nia nasaun. Ida-ne'e efeitu ne'ebé ke direta husi tarifa ne'ebé ke aplika mai ita. Mas efeitu indireta ne'ebé ke transmite ba ita-nia investimentu fundu mina-rai ne'e maka boot uitoan. Ho anúnsiu tarifa ne'ebé ke husi Estadus Unidus halo ba nasaun, kuaze nasaun hotu, merkadu finanseiru iha Amérika halo reasaun, tanba hamosu instabilidade, no mós hamosu inserteza, nune'e sira halo reasaun ne'ebé ke negativu, la'ós pozitivu, negativu ba hasoru desizaun ida-ne'e. Ho reasaun negativu husi investór sira ba anúnsiu tarifa ne'ebé ke halo husi Estadus Unidus, halo ita-nia valór de investimentu iha fundu mina-rai ne'e tun uitoan, liuliu, por ezemplu, iha marsu, bainhira Estadus Unidus, o Prezidente Trump halo anúnsiu ba atu fó tarifa ba Kanadá ho Méxiku, ita-nia valór investimentu iha títulu responde hodi tun kedas tanba merkadu finanseiru tun. Maibé, em jerál, retornu ne'ebé ke ita hetan ba trimestre primeiru tinan ida-ne'e ninian ne'e pozitivu, mas ba fulan ne'ebá ne'e maka negativu. Agora, iha abríl ne'e maka, bainhira anúnsiu ne'e halo, tuir ami-nia estimasaun, sei fó efeitu uitoan ba ita-nia valór de investimentu iha fundu, liuliu iha títulu, iha asoens, no mós moeda dólar ne'ebé ke ninia valór tun. Nune'e Banku Sentrál kontinua monitoriza efeitu husi tarifa ne'e ba merkadu finanseiru i ninia efeitu mai ita-nia, saida, ita-nia fundu mina-rai ne'e halo nusá, i depois mak ami sei kontinua komunika ba públiku. Bainhira Trump anunsia tarifa iha loron 4 fulan Abríl liubá, Timor-Leste hamutuk ho Austrália no Singapura mak persentajen ki'ik liu entre nasaun sira hotu, enkuantu iha Sudeste Aziátiku, Kamboja mak persentajen aas liu no atualmente iha nivel globál, Xina mak aas liu ho 145%. Ekipa kobertura, GMN.